Baengh orn ndorm. Good morning. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv bieqc gapv zunv daaih juangc jienv ceng Ziouv. Mv gunv duih deix mbiungc, borngz deix nziaaux, mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Yiem go nyei kaeqv maaih nyei fai? Anyone here first time with us? Any visitor from other churches? Okay, mv maaih kaeqv mienh yaac mv maaih siang-mienh. Hnangv naaic nor mbuo domh nzoih zipv longc hnyouv zipv mbuo ganh buonv-deic jiu-baang bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv. Mv gunv mbuo maaih deix buatc yie mbuo maaih deix yiem dieh norm dorngx, dieh norm guoqv, dieh norm mungv, dieh norm laangz, laengz longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo longc mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv. Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz yiem leiz-baaix dorngh, yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic nor mbuo yiem haaix fih hnangv nyei mbuo juangc jienv ceng Ziouv. Naaiv mbuo nduov gapv zunv hnyouv daux gaux, ceng liuz koi leiz-baaix mbuo juangc jienv ceng Ziouv oc. Mbuo dorh nzung mienh cuotv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziqc Ziouv, laengz zingh Ziouv camv haic meih bun lungh duih mbiungc weic yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc wuom. Ziouv, yie mbuo ih ndorm yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx gapv zunv naaiv juangc jienv ceng Ziouv. Yie mbuo dorh jienv yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo lingh wuonh, yie mbuo nyei nzung, yie mbuo qiex daaih ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic dongh maaih kouv naanc nyei, mv haih daaih mv taux nyei. Ziouv aac, tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo juix norm ziouc ceng Ziouv. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv buangh doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, baaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yaac liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh zipv qaqv bun meih. Se gorngv meih guonv hnyouv, tov Njoux Ziouv ceng meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, baaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yaac liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-Hungh, maiv baac nzunc oc. Cuotv jiez sin maah. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, baaux Ziouv muonz-muonz, oix bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh zipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Njoux Ziouv ceng meih. Oix baaux nzung ceng, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac, yietc liuz maiv kouv. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Muangx oc, tin-sai yiem ndaamv-lungh mbuo jiex liuz Yesu cuotv seix zipv aqv, mbuo mv baac corc oix ceng Ziouv oc, oix jangx taux mv haih la'kuqv benx zuqc Ziouv cuotv seix daaih weic mbuo. Baac mbuo nyei oc, mbuo zungv Muangx oc, tin-sai yiem ndaamv-lungh, baaux nzung ceng corc yungh nyei hungh, gorngv lungh ndiev mienh maaih baengh orn, weic zipv duqv Tin-Hungh nyei dorn. Ih zanc ninh leih nqoi tin-dorngh, Yie oix heuc mbuo zueiz mv baac diuh nzung gorngv heuc sung Ziouv Yesu mbuox faaux hlang, mbuo zueiz jienv naaiv mv nangc haih oc. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ziouv Yesu meih mbuox faaux hlang. Ziouv Yesu meih mbuox faaux hlang. Ziouv, yie oix faaux ceng meih nyei nzung. Yie a'hneiv meih yiem yie hnyouv. Yie a'hneiv meih daaih njoux yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh caux baamh gen weic oix koi jauv, yiem baamh gen taux zinh ndaangc jaax. Yie yinh ceix jauv sung, yiem ziepc nzaangc taux zoux deic, yiem zoux deic taux guaix lungh. Ziouv Yesu meih mbuox faaux hlang. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ziouv Yesu meih mbuox faaux hlang. Ziouv Yesu meih mbuox faaux hlang. Ziouv, yie oix faaux ceng meih nyei nzung. Yie a'hneiv meih yiem yie hnyouv. Yie a'hneiv meih daaih njoux yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh caux baamh gen weic oix koi jauv, yiem baamh gen taux zinh ndaangc jaax. Yie nyei ceix jauv sung, yiem ziepc nzaangc taux zoux deic, yiem zoux deic taux guaix lungh. Ziouv Yesu meih mbuox faaux hlang. Mbuo zueiz duqv oc. Ziouv zoux yie mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo ndau kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei dorngx qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo nyei kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev koiv yienc, domh mungv yaac haaix naanc dorngx, domh koiv njiec laangz domh jauv buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc nzengc wuov lingh wuonh buoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, oix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, oix ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Mbuo haih souv jiez sin aqv. Longc nzengc lingh wuonh buoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, oix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux oix zuqc, mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh Mbuo zuqc duqv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo caux yie mbuo souv. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo longc deix nzung hnangv mbuo daux gaux nyei waac nor oc. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc yie zoux dorngc, Ziouv yaac buangh zuiz fungx. Haaix zanc yie dingh haic, Ziouv ganh mingh lorz. Wuov diuh jauv za'gengh ndongc haaix, muangx yaac gengh gamh nziex. Ziouv dorh jienv jauv. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc yie zoux dorngc, Ziouv yaac guangc zuiz fungx. Haaix zanc yie dingh haic, Ziouv ganh mingh lorz. Wuov diuh jauv za'gengh ndongc haaix, muangx yaac gengh gamh nziex. Ziouv dorh jienv jauv. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo fongc horc ziangh hoc oc. Ih zanc mbuo daux gaux fongc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc duqv nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc norm ziouc taux ndaamv-dingh, yie mbuo aengx siou naaiv deix zinh nyaanh weic longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ndongc maaih bun nyei laengz zingh, maaih bun nyei laengz zingh fih hnangv. Norm week se dorng ih hnoi aqv. Meih Ziouv ceix nyei nyungc-nyungc bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv yaac duqv zinh nyaanh daaih longc weic yie mbuo juqv hnoi zoux gong, sienx hnoi yie mbuo daaih baaix dorngh fu-sux Ziouv. Ih zanc norm ziouc yie mbuo zorqv deix daaih fungx nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo maaih ziex norm dorngx longc zinh nyaanh. Tov Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh bun yie mbuo longc duqv horpc yie mbuo jiu-baang oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv mbuo nyei cing-nzengc Ziouv, tov Ziouv, weic zuqc ninh bun mbuo Ziouv Yesu, ninh nyei Dorn. Tov Ziouv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv, mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh. Yie se muangx ninh nyei waac, yie se muangx ninh nyei waac, yie se muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en, Tin-Hungh haih njoux zuiz-mienh, ih zanc fin-mienh bun ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix, mbuo dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih naaiv mingh mbuo nzingx hnyouv muangx kuv fienx. Jangx haiz dauh nyei phone beiv blong blong deix, tov mbuo oc, mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Baengh orn ndorm, a'hneiv duqv buangh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem Tin-Hungh nyei biauv oc. Ih hnoi zorng deix mienh, mv nangc zorng guenx, liuz zorng deix mienh, zuqc mienh lui, zuqc i diuh dangh jaang ga'naaiv. Laengz zingh wuov Zanh Foux nziex Meix Liemh caux wuov Meix Jiem dorc bun daaih liuz nor, ih hnoi zuqc zorng, mbuo aav lamh deix dorng hnyangx aqv, aav lamh bieqc hnyangx nor, zuqc zorng deix. Zorng deix maaih mv nqaapv fangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo ndaangc nduov nyei mbuo bieqc Ging-Sou liuz nor, se gorngv i joux nduov nyei announcement. Nduov mbuo nyei gorngv mienh nyei hoqc, nduov nyei mienh waac wuov liuz nor, dangh se gorngv mbuo dongh haaix laanh oix hoqc wuov daaih buangh dangh oc, zoux baac leiz-baaix mangc gaax maaih mbu'ziex laanh wuov i fouv nyei ninh oix jiez gorn njaaux dieh norm wuonh saux, yietc norm ziangh hoc nor, mangc gaax maaih mbu'ziex laanh oc hnangv nor. Liuz taux wuonh putv wuov muonz, เดือน 12 31 mbuo maaih yiem naaiv baaux nzung nyei nyienx nqemh daux gaux, yaac maaih deix potluck hnangv nor oc. Yaac maaih daux gaux lo haaix. Liuz dieh norm leiz-baaix zih hlaax เดือน 1 วันที่ 5 mbuo maaih mbuo yietc zuangx nyei wuic mbuo mangc taux deix zinh koux oc. Hnangv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc, yaac beu jienv mbuo laanh laanh yietc hnyangx aav lamh deix dorng, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo laanh laanh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo ganh yaac nduov nyei Tin-Hungh ceix fuqv. Ei go deix oc naaiv, bungx faix diqv dien. Yie mbuo ganh yaac Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz nor yaac tengx jienv yie mbuo sieqv, nduov Hannah faix dauh doqc ziangx sou. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo nyei fun Solomon wuov dauh, zanc caux nyei gorx zueiz ndau dauh zoux doqc ziangx sou naaiv, 12 hlaax naaiv. Liuz yaac tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo haih lorz duqv gong. Mbuo laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv. Mbuo ih hnyangx dorng, mbuo yiem naaiv gu'nyuoz yietc hnyangx mbuo yaac longc hnyouv fongc horc, longc hnyouv zoux gong, ziex nyungc Tin-Hungh nduov nyei bun mbuo maaih dorngx fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac dongh hnyouv, mbuo yaac longc hnyouv nyei zoux gong fongc horc yietc zungv se mbuo la'hlaax nyieqc. se nyei zoux duqv mingh nyei. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo laanh laanh oc. Mv gunv mbuo fongc horc hnangv haaix, Tin-Hungh yaac buatc, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Liuz mbuo yaac yiem naaiv aav lamh deix dorngx hnyangx aengx bieqc dieh hnyangx nor, yie hnamv se oix buatc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic ging hnyouv daux gaux oc. Doqc Ging-Sou mv fai muangx Ging-Sou, hiuv Ging-Sou, haiz Ging-Sou yaac longc jienv nyei. Daux gaux se yaac longc jienv haic bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. Daux gaux bun mbuo maaih qangx bieqc nitv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, yaac bun mbuo bieqc taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Hnangv nor, daux gaux naaiv benx longc jienv nyei, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei mv baac mbuo guangc maiv zoux gauh camv. Hnangv nor. Just briefly, this year, we hope that our church, as a church and church members, that we should be more prayerful, especially intercessory prayers, reading the Word of God, studying, knowing, hearing the Word of God is important. However, prayer is key to everything that we do and who we are as believers and followers of Christ Jesus. Prayer is our connection, our communication, as well as our access to the throne of grace of God. It is one constant that we cannot do without, but we fail to do the most. So today's our Bible is found in Ezekiel 22, verse 23 to 31. But the key verses are 30 and 31. I will read a little later, but I just want to go over a little bit before we read so that you get an idea of what's happening when we read. Ih hnoi nyei Ging-Sou, ndaangc mbuo doqc se nduov nyei, mbuo dangh oix gorngv diqv dien taux maaih haaix nyungc bun mbuo bieqc hnyouv deix liuz se daaih mbuo haih bieqc hnyouv dongh mbuo doqc wuov oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux, let's pray first. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv ih ndorm juangc jienv bieqc baaix ceng Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv zoux yietc liuz nyei Ziouv, zoux yietc liuz nyei Tin-Hungh, yiem zinh ndaangc taux ih zanc aengx mingh wuov ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih Ziouv Tin-Hungh, taux ih hnoi yie mbuo yaac aengx oix kaux meih Ziouv mingh wuov ndaangc hingv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo mv taux wuov ndaangc mv baac Ziouv taux mi'aqv. Yie mbuo haih bangc duqv Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo haih kaux duqv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yaac oix longc naaiv norm ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou. Mv gunv yiem Loz-Ging-Sou, yie mbuo oix mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx yie mbuo ih zanc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo taaih meih nyei mbuox, yie mbuo taaih meih nyei Ziouv nyei waac, yietc liuz nyei cing-nzengc nyei waac, dorh daaih tengx yie mbuo, njaaux yie mbuo, Ziouv aac. Yie mbuo hnangv daux gaux kaux Ziouv Yesu ninh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Dongh mbuo oix doqc nyei yiem naaiv E^se^kie^el se mbuo buatc taux dongh norm ziangh hoc nduov nyei Yiutai, Yu^ndaa, yaac zuqc nduov nyei Mbaa^mbi^lon deic-bung zorqv hingh ninh mbuo mv baac ninh mbuo mv gaengh mborqv baaic Ye^lu^saa^lem Zingh caux ninh mbuo nyei singx dinc. Mbaa^mbi^lon deic-bung duqv zorqv Yiutai Mienh da'yietv guanh ninh mbuo zorqv dongh guai nyei maaih cong-mengh nyei wuov deix mingh ndaangc. Liuz Ndaa^ni^en caux ninh nyei buo dauh doic se benx yietc guanh. Yie hnamv daaih nduov E^se^kie^el yaac benx yietc laanh nduov nyei ninh mbuo dorh mingh ndaangc. Liuz Tin-Hungh bun E^se^kie^el douc Tin-Hungh nyei waac mbuox Yiutai Mienh oc. Dongh norm ziangh hoc nduov nyei Ye^lu^saa^lem Zingh caux ninh mbuo nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv corc mv gaengh mborqv mbaaix, mborqv waaic. Zuov taux nqa'haav nyei, nduov nyei Yiutai nyei hungh diex mbienv hnyouv, Mbaa^mbi^lon nyei deic-bung cingx daaih mborqv waaic ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei temple oc. Zinh ndaangc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc caux ninh mbuo yiem, dongh Saa^lo^morn Hungh Diex fongc horc nduov nyei singx dinc wuov, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec yiem ninh mbuo. Mv baac yiem naaiv E^se^kie^el 10 zaang 11 zaang mbuo buatc taux Tin-Hungh bun ninh buatc taux Tin-Hungh njang-laangc za'naaic leih nduov nyei Tin-Hungh nyei singx dinc yaac leih Ye^lu^saa^lem Zingh mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, nyei waac. Mv daan mbuo naaiv hnangv, yaac maaih jaa-douc waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo, nyungc-nyungc se longx nyei, nduov nyei mv maaih haaix nyungc cuotv bun ninh mbuo wuov nyungc. Liuz se hnoi se taux naaiv E^se^kie^el 22 zaang, aav dangh mbuo doqc. Just wanna summarize real quick. What we're about to read is, during this time, Babylon has taken over Jerusalem and Judah, but the temple hasn't been destroyed, not until when king of Judah rebelled against Babylon, king of Babylon, and then they came in and destroyed the city and the temple. In Ezekiel, God had shown Ezekiel that God's presence was not with them. God gave him the vision, and he saw God's presence lifted from the temple and from Jerusalem. To make matters worse, there were false prophets telling people everything is okay, everything is okay, nothing's gonna happen. So, but things got worse. So now in Ezekiel 22 that we're about to read, God has indict them from the prince, from the prophet, from the priest to the people, what they had done wrong against God. So we'll read. You can follow the English, and I'll just read in Mien. But I think I'm just gonna skip all of those. I'm just gonna read verse 30 and 31 'cause lack of time. Anyway, so God gave them indictment from the prince, from the priest, from the prophet to the people. They did wrong against God. They did evil things against God. They rebelled against God. And God was about to judge them. So I'm gonna read in Mien, just verse 30 and 31. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nduov nyei, Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv ninh mbuo zoux dorngc nyei, yiem zoux jien nyei mienh caux tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, caux zoux sai nyei mienh, caux baeqc fingx yaac fih hnangv nyei zoux dorngc Tin-Hungh, go haic Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo nyei, oix longc Mbaa^mbi^lon deic-bung daaih mietc ninh mbuo nyei zingh, oix mietc ninh mbuo nyei deic-bung. Liuz, naaiv 30 yiemc ninh hnangv naaiv nor gorngv, Yie yiem ninh mbuo mbu'ndongx lorz dauh ceix zingh laatc nyei mienh, oix bun ninh yiem yie nyei nza'hmien weic wuov norm deic-bung souv jienv zingh laatc mbaaix tong nyei dorngx, bun yie maiv mietc wuov norm deic-bung mv baac lorz maiv duqv yietc dauh. Weic naaiv yie nyei ga'qiex betv cuotv bun ninh mbuo. Yie nyei ga'qiex hnangv douz nor buov mietc ninh mbuo, ziux ninh mbuo zoux nyei jauv nyei zungv oix winh bun ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv. Haaix zanc Tin-Hungh gorngv hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh za'gengh gorngv zien nyei, ninh yaac oix zoux ziangx nyei hnangv naaiv nor oc. Mbuo buatc taux zingh laatc hnangv yiem buoz-kuang naaiv bung, loh deic-bung nyei ziangh hoc maaih zingh laatc tengx jienv dangv jienv ninh mbuo. Buoz-guai norm fangx bun mbuo buatc taux zingh laatc zuqc mbaaix fai zuqc mbaang. Zingh laatc benx yietc norm, yietc nyungc jauv tengx jienv ninh mbuo, torngv jienv ninh mbuo, mv bun dieh nyungc fai dieh fingx mienh fai ninh mbuo nyei win-wangv haih mborqv duqv bieqc. Se gorngv haaix zanc maaih laatc, zingh laatc tong diqv dien fai mbaaix jangv, ninh mbuo zuqc gaanv gaanv jienv tiux mingh wuov dangv jienv, tengx jienv, torngv jienv bun nduov nyei dieh norm deic-bung nyei baeng haih mborqv bieqc ninh mbuo deic-bung, haih zoux waaic, haih mborqv hingh ninh mbuo. Zingh laatc mbaang benx yietc norm dorngx se bun ninh mbuo hiuv duqv benx mau nyei dorngx oc. Hnangv naaiv nor zingh laatc bun mbuo hiuv duqv taux maaih eix leiz se ninh mbuo caux Tin-Hungh nyei naaic Ninh mbuo za'gengh leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo maaih zuiz, mv muangx Tin-Hungh, bun mbuo beiv taux gorngv benx zingh laatc tong mi'aqv. Mv daan mbuo naaic hnangv, da'nyeic nyungc bun mbuo mengh baeqc taux gorngv nyei maaih heiv sic oix bun taux ninh mbuo aqv. Tin-Hungh gorngv ninh oix bun ninh mbuo zuqc kouv, oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac yiem naaiv 30 zaang zungv bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh lorz deix mienh, lorz deix mienh daaih souv jienv zingh laatc, yiem jienv wuov mbu'ndongx dongh mbaang nyei dorngx, tengx jienv bun hiuang orv haih bieqc, ninh mbuo nyei enemy haih bieqc, corc maaih lamh hnamv nyei. Tin-Hungh mv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo nyei deic-bung mbaang waaic, mv oix bun ninh mbuo nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei singx dinc oix zuqc mborqv mbaang nzengc. Mv baac Tin-Hungh mangc yiem hnangv jangx mbuo gorngv nor, yiem hungh diex, zoux jien nyei mienh, zoux sai nyei mienh, douc Tin-Hungh waac nyei mienh caux baeqc fingx, Tin-Hungh mangc liuz zungv buatc maiv maaih yietc laanh benx dongh tiux mingh wuov mbaang nyei dorngx souv jienv bun win-wangv haih bieqc. Mbuo buatc yiem Ye^le^mi yietc dauh tengx douc waac nyei mienh, yaac maaih Mbaruqc yietc dauh kuv mienh nyei, yiem norm ziangh hoc Ye^le^mi ninh duqv mbuox Yiutai Mienh hnangv haaix nor oix zuqc kouv, mv baac ninh mbuo mv maaih haaix dauh muangx ninh, mv baac zungv oix daix ninh, aengx zorqv ninh mingh wuonx jienv. Hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi mv dungx daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo za'gengh mv muangx waac, ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx aqv. Tin-Hungh mv bun Ye^le^mi nduov daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv nor maaih haaix nyungc a'leiz bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh lorz dauh ceix zingh laatc nyei mienh, oix bun ninh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac souv jienv zingh laatc tong nyei dorngx, bun mbuo maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo hiuv taux nor, se gorngv taux Tin-Hungh ninh lorz mienh dongh haih yiem jienv souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien weic tov Tin-Hungh daux gaux bun ninh mbuo nyei deic-bung. Mbuo buatc taux yiem Loz Ging-Sou Tin Deic Douh, Apc^laa^ham yaac tov Tin-Hungh mv bun, mbuox Tin-Hungh mv dungx zoux waaic So^ndom weic zuqc ninh nyei fun Lotv yiem wuov. Ninh yaac daux gaux weic ninh nyei fun Lotv nyei hmuangv doic. Mbuo buatc Mose yaac daux gaux yiem souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, zoux mbu'ndongx mienh mv bun Tin-Hungh mietc Yiutai Mienh dongh ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ndo jiex zoux dauh nduov yungh longc jiem nyaanh zoux dauh yungh dorn daaih buoqc zaangc daaih baaix. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac buatc taux Esther caux Mor^nde^kai yaac kaux Tin-Hungh weic ninh mbuo nyei baeqc fingx. Mv baac yiem E^se^kie^el nyei ziangh hoc, mv maaih haaix laanh dongh souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien weic ninh mbuo nyei baeqc fingx, weic Tin-Hungh mv bun Mbaa^mbi^lon Deic-Bung daaih mborqv waaic ninh mbuo nyei dorngx. Hnangv naaiv nor, naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc duqv jiex daaih, cuotv daaih aqv oc. Mv baac ih hnoi mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih mangc nzuonx nqaang bun mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux dongh Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo oc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh, ndongc wuov nyei ninh, Tin-Hungh ninh lorz dongh zieqv duqv oix maaih heiv sic cuotv nyei mienh, oix yiem ninh nyei nza'hmien lorz tov ninh weic mv bun maaih haaix nyungc heiv sic cuotv. Tin-Hungh ninh lorz nyei mienh hnangv nor ninh gorngv, mv zeiz gorngv lorz dongh maaih banh zeic nyei mienh. Maaih banh zeic se maaih ability, mv baac ninh lorz gorngv willing, dongh laengz nyei mienh hnangv naaic nor. Ih jaax Ih jaax Tin-Hungh lorz haaix nyungc mienh oc? Se gorngv mbuo mangc yiem naaiv 30 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, I look for someone who might rebuild the wall of righteousness that guards the land. Mbuo buatc yiem I^se^kie^el 22, se gorngv mbuo doqc mv maaih yietc dauh benx dongh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien weic ninh mbuo nyei deic-bung. Mv maaih yietc laanh oc. Maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh lorz nyei mienh, Tin-Hungh lorz dongh zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, dongh souv wuonv yiem ninh mbuo sienx fim yiem Ging-Sou gu'nyuoz, dongh hiuv duqv zien leiz yaac gorngv zien leiz, yaac mv gamh nziex nduov nyei souv yiem zien leiz wuov nyungc. Yaac mv zeiz la'guaih gorngv, maaih mienh camv nyei gorngv ninh mbuo gorngv zien leiz mv fai ninh mbuo sienx naaiv nyungc longx, ninh mbuo souv wuonv nyei mv baac mv zeiz souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnangv maaih deix gorngv, yie mv oix baqv ndie-nqaeqv, yie mv sienx ndie-nqaeqv. Zeiz nyei ninh mbuo hnangv nor sienx mv baac mv zeiz yiem zien leiz gu'nyuoz oc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv taux gorngv mv zeiz nduov nyei relative truth, mv baac zien leiz se yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc mienh Tin-Hungh lorz kuv mienh. Maaih joux waac yiem Ging-Sou gorngv kuv mienh, righteous person fai godly person, dongh souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh mv daan mbuo haic hnangv, ninh yaac oix zuqc maaih daamv hlo nzunc baav souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei hmien nyei nza'hmien, oix zuqc hoic, oix zuqc gorngv doqc, oix zuqc diev nyaiv yaac maaih, oix zuqc maaih daamv hlo nyei oc. Daamv hlo, daamv hlo nyei mienh se hnangv haaix nor oc? Daamv hlo nyei mienh se hnangv yietc dauh sienh nor, yiem nduov nyei Proverbs, yiem Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv, maaih sienh bieiv zuangx hieh zoih, ninh henv jiex maiv weic haaix nyungc huin nqaang nzuonx. Yiem 28 da'yietv yiemc ninh gorngv, orqv mienh biaux yaac maiv maaih haaix dauh zunc, mv baac kuv mienh daamv hlo hnangv sienh. Se gorngv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei mienh maaih daamv hlo weic zuqc ninh zoux horpc Tin-Hungh, yiem horpc Tin-Hungh, ninh oix hnangv yietc dauh sienh nor, maiv haaix nyungc mbuo buatc sienh, maiv haaix nyungc ninh oix zuqc gamh nziex. Ninh mv biaux mv huin nqaang weic haaix nyungc mbuo mienh, ninh yaac mv huin nqaang, ninh haih ngaatc mbuo mienh nyei oc. Mv baac souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei mienh oix hnangv yietc dauh sienh wuov nor. Mv baac se gorngv mv yiem horpc Tin-Hungh nyei mienh, ninh zungv biaux, zungv maiv maaih yietc nyungc zunc. Cong-Mengh Waac mbuox mbuo hnangv naaiv nor. Ninh oix buatc mbuo liepc jiez. Ging-Sou gorngv, rebuild the wall of righteousness. Ninh oix buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh liepc jiez zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc. Zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc hnangv ninh mbuo liepc jiez laatc daaih torngv jienv waaic nyei dorngx, se mv zeiz tengx ninh mbuo ganh hnangv, mv baac tengx ninh mbuo nyei deic-bung nyei mienh, tengx ninh mbuo nyei baeqc fingx. Hnangv naaiv nor oc, haaix zanc mbuo liepc jiez zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc, mbuo mv zeiz torngv mbuo ganh, mv baac weic torngv ganh dauh, weic torngv mbuo nyei hmuangv doic, weic torngv mbuo nyei mienh muoz. Zeiz nyei, mv zeiz gorngv mbuo yiem horpc nduov nyei, mbuo nyei mienh muoz ziouc duqv njoux, se mv zeiz hnangv nor. Mv baac dongh mbuo liepc jiez zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc, bun cing mbuo zoux yietc norm zingh ginx, zungv bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux yietc nyungc, mbuo nyei zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc mbaang mi'aqv, mbuo compromise mi'aqv, mbuo hnangv maaih laatc mbaang mingh wuov nyungc nor, mbuo nyei mienh muoz doic hnangv haaix nor haih maaih chance haih duqv hiuv duqv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo hiuv nyei fai? Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai mv zoux haaix nyungc, mbuo haih yuoqc duqv gorqv-mienh nyei oc. Yuoqc duqv longx fai yuoqc duqv maiv longx fai? Weic zuqc maaih deix mbuo mv hiuv duqv, mbuo zungv hnangv naaiv nor zoux mi'aqv. Weic zuqc maaih mienh camv haic ih zanc cuotv YouTube fai Facebook fai zoux haaix nyungc yaac zeiz, oix mienh, oix yuoqc mienh, oix mienh gan, oix mienh mangc, nyanc donx ka'soiv yaac ziux taux bun mienh buatc gorngv ndongc haaix kuv. Faaux jiex mbong, yie mbuo ganh yaac zoux lorqc, yaac ziux bun mienh mangc. Mingh taux haaix norm dorngx yaac mbuo maaih mienh gan jienv, weic zuqc mbuo oix mienh gan mbuo, oix mienh zuotc mbuo, oix mbuo, oix yuoqc duqv ninh mbuo. Mv baac faix fim oc, mbuo ziux nyei. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc faix fim, yie mv oix gorngv liangv mbu'ziex, weic zuqc maaih mienh camv haic buatc mbuo. Se gorngv dangh mbuo mv zoux, caqv-bouc zoux mv ziangh horngh nor, cuotv daaih mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo nyei liepc jiex zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc oix zuqc tong, oix zuqc mbaang oc. Hnangv nor mbuo oix zuqc bieqc hnyouv oc, mbuo oix zuqc faix fim bun mbuo hiuv duqv taux norm dorngx oc. Nyeic zong daaih, nyeic zong daaih ninh hnangv naaic gorngv, I search for someone to stand in the gap in the wall before me. Haaix zanc Tin-Hungh gorngv ninh lorz laanh mienh souv jienv yiem laatc tong nyei mbu'ndongx qangx, mbaaix nyei mbu'ndongx qangx bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh ninh lorz dongh kaux Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh weic ganh laanh, janx waac gorngv intercessors. Tin-Hungh ninh lorz naaiv nyungc mienh weic zuqc ninh qiemx zuqc naaiv nyungc mienh. Tin-Hungh oix mbuo benx naaiv nyungc mienh souv jienv dongh yiem laatc mbaang nyei dorngx, souv jienv wuonv nyei weic ganh laanh. Tin-Hungh ginv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh ginv mbuo daaih mv zeiz mv zoux yietc nyungc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih oix zuqc maaih ziex nyungc oix zuqc zoux. Naaiv nyungc hnangv jang gorngv jiez gorn nor, daux gaux benx longc jienv haic bun mbuo. Haaix zanc mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo benx intercessor weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei fu'jueiv, weic dongh mv duqv njoux nyei mienh, se benx mbuo yietc laanh dongh Tin-Hungh lorz nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo haih zoux duqv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo willing to zoux weic Tin-Hungh yaac weic ganh laanh wuov nyungc. Se gorngv mbuo mv zeiz mbuo ganh daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo fu'jueiv, dongh mv gan longx Tin-Hungh, dongh mv gan Tin-Hungh, wuov nyungc maaih haaix dauh tengx mbuo daux gaux nyei fai? Mv maaih haaix dauh tengx mbuo. Zeiz nyei, haaix zanc mbuo heuc taux ganh laanh, ganh laanh yaac tengx mbuo daux gaux nyei, mv baac ninh mbuo daux gaux duqv nzunc baav i nzunc hnangv. Mbuo ganh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, oix zuqc gueic jienv tov Tin-Hungh weic mbuo nyei hmuangv doic, mienh muoz doic, weic mbuo jiu-baang daux gaux hnangv naaiv nor. Mv zeiz mv maaih haaix dauh tengx mbuo oc. Mbuo jangx duqv nyei, Apc^laa^ham ninh daux gaux weic ninh nyei fun Lotv. Ninh mv oix bun ninh nyei fun Lotv oix zuqc mietc weic zuqc Tin-Hungh oix mietc So^ndom caux Go^mo^laa. Mv baac norm deic-bung waaic haic, Tin-Hungh njoux Lotv cuotv daaih hnangv, ninh mbuo wuov deix yaac zuqc mietc. Weic zuqc Apc^laa^ham daux gaux njoux ninh nyei fun caux ninh nyei fun nyei hmuangv doic ziouc duqv njoux. Mbuo hnangv naaiv nor, mbuo yaac oix zuqc benx naaiv nyungc mienh. Mv dungx dingh liouh nyei, mbuo za'gengh oix zuqc daux gaux benx intercessor, souv jienv dongh mbuo buatc mbaang nyei dorngx, gapv qangx nyei dorngx, mbaaix nyei laatc, oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Da'faam nyungc, Tin-Hungh lorz haaix nyungc mienh? Tin-Hungh lorz dongh hiuv duqv taux heiv sic nyei jauv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh oix longc Mbaa^mbi^lon deic-bung daaih mborqv mbaaic ninh mbuo deic-bung, mborqv waaic ninh mbuo nyei singx dinc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac maaih haaix laanh nyei fai bieqc hnyouv taux dongh heiv sic nyei jauv? Lemh hungh diex, lemh princess, lemh sai mienh, lemh douc waac nyei mienh, lemh baeqc fingx, maiv maaih haaix laanh bieqc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh lorz mv duqv yietc laanh mienh souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien weic ninh mbuo nyei deic-bung. Ih jaax yaac fih hnangv nyei, nza'heix mbuo mv bieqc hnyouv taux henv nyei sic oix taux bun taux mbuo oc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc ndongc haaix hnangv, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo yiem dangh baav hnangv, ih hnoi longx njang hnoi mv longx, ih hnoi njien-youh njang hnoi mbuo leih naaiv baamh gen. Haaix zanc mbuo leih naaiv baamh gen mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih duqv caux Tin-Hungh yiem, mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Hnangv nor za'gengh benx henv sic dongh mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc buatc. Maaih mienh sienx fai Catholic sienx gorngv, O, mv benx hnyouv daic mingh mbuo nyei hmuangv doic daux gaux weic ninh mbuo zorqv fangx daaih an jienv daux gaux bun ninh mbuo, ninh mbuo daic mingh naaic ninh mbuo mingh dangh baav kouv diqv dien nyei dorngx liuz, dongh hnoi ninh mbuo duqv faaux tin-dorngh. Naaic se mv zeiz hnangv nor, mbuo se mv zeiz hnangv naaic nor sienx, naaic se benx gorngv-baeqc njaaux hnangv oc. Haaix zanc mbuo leih naaiv baamh gen mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv gan Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo mv haih duqv mingh taux tin-dorngh. Wuov nyungc mbuo zuqc leih go Tin-Hungh, oix zuqc siouc kouv. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx yietc laanh mienh fai benx yietc guanh mienh duqv zieqv duqv taux, ndengc njiec Ziouv taux heiv sic oix taux nyei ziangh hoc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv nqa'haav joux waac, says the Lord. Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ninh hnangv naaiv nor gorngv, bun mbuo hiuv taux gorngv ninh zoux ziangx, ninh gorngv nyei waac za'gengh zien nyei, ninh oix zoux ziangx, maaih deix ninh zungv zoux ziangx mi'aqv. Bun mbuo bieqc hnyouv taux ndongc naaiv oc. Mbuo qiemx zuqc daux gaux weic mbuo jiu-baang, weic mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo, bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc daux gaux haaix zanc mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei biauv, bun dongh haaix laanh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv, zoux ninh mbuo Tin-Hungh. Mv gunv norm ziangh hoc ninh mbuo mv hiuv duqv, mv baac ninh mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac zuangx jienv yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv sienx Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc daux gaux bun Tin-Hungh tiuv, Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo, tiuv mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo yiem wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Wuov nyungc mbuo hiuv duqv heiv sic zoux haaix nyungc mbuo yaac bungx ndortv maiv daux gaux oc. Mbuo bungx ndortv maiv daux gaux se weic mbuo maiv sienx. Nzunc baav naaic mbuo mv sienx mbuo nyei, mbuo ganh daux gaux nyei waac. Mbuo ganh daux gaux liuz mbuo yaac mv sienx. Mbuo mv sienx gorngv haih zoux duqv cuotv haaix nyungc. Mbuo yaac mv sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh haiz mbuo. Mbuo yaac mv sienx gorngv Tin-Hungh zungv haih tengx mbuo nyei. Naaiv se benx yietc nyungc bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo ganh zungv mv sienx mbuo daux gaux nyei waac. Nzunc baav mbuo se gorngv mbuo qiemx zuqc zoux gong nyei hnoi nor, mbuo gauh jiepv sic zoux gong nyei hnoi. Mv baac mbuo daux gaux nyei hnoi nor, mbuo mv jiepv sic yietc deix weic zuqc mbuo zoux gong naaic mbuo oix zuqc zoux aqv. Liuz mbuo zoux daaih mbuo yaac buatc longx deix fai mv longx deix hnangv yie mbuo zoux ndau naaiv, caux zanc zoux mv gaengh ziangx naaiv mbuo buatc nyei. Mv baac mbuo daux gaux naaic mbuo mv buatc. Mv baac mbuo longc jienv bun mbuo zuqc jienv daux gaux. Daux gaux zuov taux mbuo oix zuqc sienx gorngv mbuo daux gaux naaic benx maaih lamh longc nyei. Se gorngv mbuo daux gaux mv taux norm dorngx naaic se mv gaengh taux bouc. Bun mbuo hiuv taux hnangv naaic nor. Nyeic zong daaih yaac mbuo haiz mv maaih jiepv sic nyei hnyouv yaac haiz mv maaih guaax hnyouv haaix diuc. Mbuo gauh jiepv sic yiem diuh nyungc. Liuz yaac mbuo haiz aqc duqv daux gaux, daux gaux jauv naaic aqc duqv haic oc. Mbuo maaih ziex nyungc busy lorz haiz mv maaih ziangh hoc mangc mbuo nyei video fai YouTube gauh camv jiex, daux gaux gauh maaih lamh longc oc hnangv naaic nor. Yiem naaiv i jiex joux waac ganh laanh gorngv daaih bun mbuo orn deix mbuo hnyouv oix zuqc daux gaux oc. Da'yietv dauh, maaih dauh janx ninh heuc John Bunyan, ninh hnangv naaiv nor gorngv, Prayer will make a man cease from sin, or sin will entice a man to cease from prayer. Daux gaux zoux bun laanh mienh maiv zoux zuiz, guangc maiv zoux zuiz, mv fai zuiz zoux bun naaiv laanh mienh guangc maiv daux gaux. Da'nyeic dauh William Cowper, ninh hnangv nor gorngv, Satan trembles when he sees a wicked saint upon their knees. Saadaan zungv sin zinx nzengc, haaix zanc buatc mau jiex nyei sienx Yesu nyei mienh gueic jienv daux gaux. Da'faam, the problem is not unanswered prayers, but unoffered prayers. ปัญหา naaic mv zeiz maiv daux gaux nyei waac Tin-Hungh maiv dau, mv baac mbuo liemh maiv daux gaux. Weic naaiv nyungc mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux oc. Mbuo zuqc jiez gorn, mbuo zuqc jiez gorn aqv. Hlo faix ndaauv nangv, mbuo yaac zuqc jiez gorn daux gaux. Daux gaux weic mbuo ganh, daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh, daux gaux weic ninh mbuo nyei baengc Tin-Hungh oix zorc longx. Tin-Hungh zorc mv zorc naaic mbuo mv zeiz mbuo nyei buonc. Mbuo nyei buonc naaic mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh, daux gaux weic mbuo mienh muoz-doic dongh mv gaengh duqv njoux nyei, dongh mv yangh gan Tin-Hungh horpc nyei. Mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv nor, Ziouv Tin-Hungh ninh cingx daaih hnangv naaiv nor gorngv, Yie yiem ninh mbuo mbu'ndongx lorz dauh ceix laatc zingh nyei mienh, oix bun ninh yiem yie nyei nza'hmien weic wuov norm deic-bung souv jienv zingh laatc mbaaix tong nyei dorngx, bun yie maiv mietc wuov norm deic-bung, mv baac lorz maiv duqv yietc dauh. Ih hnoi Tin-Hungh lorz duqv haaix dauh nyei fai? Mbuo haiz Tin-Hungh, mbuo yiem mbuo hnyouv mbuo haiz Tin-Hungh ging dongz mbuo, oix zuqc benx naaiv laanh, yietc laanh mienh, dongh ceix zoux horpc Tin-Hungh nyei laatc daaih, yaac dongh tiux jienv mingh souv jienv laatc mbaang nyei dorngx, souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, benx yietc dauh tov Tin-Hungh nyei mienh weic ganh laanh nyei fai? Yie sienx gorngv Tin-Hungh dauh dauh nuqv taux mbuo, mv baac mbuo se ganh zieqv duqv nyei fai? Hnangv naaiv nor oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo laanh laanh oc, bun mbuo ih hnyangx mv dungx la'kuqv. Mbuo ganh jienv jienv daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, jienv jienv daux gaux weic mbuo hmuangv doic. Mbuo nzunc baav Tin-Hungh mv dau mbuo, ih hnyangx yietc hnyangx dorng Tin-Hungh mv dau mbuo, mv benx haaix nyungc oc. Mbuo nyei gong mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux hnangv Tin-Hungh nyei gong bun Tin-Hungh zoux. Dongh mbuo zoux mv duqv nyei, mbuo mv haih zoux. Dongh mbuo zoux duqv nyei mbuo zoux. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo laanh laanh oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo, tov mbuo daux gaux weic nduov nyei baengc mienh maaih i ziex laanh nduov nyei naaiv buv, wuov naaiv caeqv buv wuov dauh goiv zoih mv longx kouv nyei jaic nzengc, zaih zou, cengx daqv. Meih hin dauh naaiv ninh